Jazz, mira esta tortura. A tu galleta. Mi galleta. Toma merengue. Ay, se queda pegada aquí. Aprovechen ahorita los juguetes. Que ya se apague ya. ¿Te deja? ¿Está bueno, mi amor? Pongan sus bombones. Sí. ¿Qué trajiste? ¿Bombones? Ay, con tu galletita. Un sanguicito de bombón. Toma merengue. ¿Verdad que sí? Ah, se está encendiendo. Sóplale. Se te está quemando. Ahora del otro lado. ¡Ay, se está prendiendo! Con una galletita hace un sanguicito. Ándale. Es lo que le Jazz. digo, pero no le gusta. Bien. ¿Mm? ¿Quieren, Las latitas de alcohol sólido. Sí. ¿Quieren ver cómo hago mi sándwich? A ver. Muéstranos. Mira. Le hago así, ¿no? Que no se te va a caer tu A ver, bombón. vengan para acá. Le hago así. Entonces de aquí, lo suelto aquí así. Y le pongo esta aquí así. Miren. Ahora, cómetelo. Mande. Ay, gracias, mi amor. ¿Qué quieres quemar? Gracias, mi vida. Qué rico. Sabe a merengue. ¿Qué más quieres poner en tu fogata? Ay, y además, bombón con bombón no combina. No. Pues, ¿ya comieron taquito, hija? Deberían de aprovechar esas tortillitas tan calientitas, hija, y coman taquitos. Ahí están las carnitas, Yasmín. Ya no muevan eso. Están haciendo buena buena. Sí, sí se lo están apagando con tu vecino. Pero así a esas alturas de Yasmín está bien. Yo sí he tenido más madera. ¿Qué? ¿Te quemaste? Ya se te iba a caer, ¿verdad? Es que se rompió la ramita. Se me rompió mi varita. Se me rompió la varita. Miren cómo me quedó bien chiquita.
No te pasa nada, sácalo. No, porque con eso está prendiendo, mamá. Ya la apagaste. Ahorita se prende. Déjalo así, Jenny, para que no se vaya a apagar, hija. No, no la apaga. Y así déjenlo. Ni que la fian. Sí, pero no lo peguen a la madera porque se apaga la fogata. Ándale. Te andas quemando. Ya lo.